N ba Ala xa won tanga won bari boore ra mɔnɛ fe ma. Jibril naxa n ba won xa yare e naxa sa so taa gbɛtɛ mɛngɛ naxan na taa birin ma kiiti ma mabolon ɲinara a bɛlɛxa firin muna a san firin muna kuna kan ɲinara dɔ xa yiri kirin nɛ. Jibril naxa naxan ban xanunte ɲibara yi fanto ginangi taa birin ma kiiti ma kena a bɛlɛxa firin muna a san firin muna kana gisese fala yi taa koyi mixi yo muna matandi ma. Jibril naxa yi dibe a naxa mɛngɛ xan ta yi bɛlɛxa firin ɲi anu yi san firin namini i mun saraba man bɛ a naxa xi yin bɛlɛxa firin anu san firin namini n fan naxa sayinteya soto alo wo tixi kinaxe a naxa n bara diya yi ɲamane mɛngɛya ma n bara mɛngɛya fi wo ma Ala xa won birin sayinteya considéré Ala xa xɔntɔnɲira hala sayinteya fi ma i musiga aligiyama i salon se xanbi i salon sen defa musiga aligiyama aylu duniya Ala taala tantu won bira mane to an tantammu nan be n xa Ala taala batu Ala xa won birin tanga Ala xa tamma hala tan fi mixima wallah kuya naiba hima tanga la xili fala imu baloma ana tan fi ma do Ala xa tan kuya naiba hima xili fala imu baloma parce que a ton de belaxa giraxe an de sanɲi gira an de yakana an de tuli xori an de bobo wanga sigaba kelifera toma hexa dangi tawuyara kuya naiba xane tamma fala fi sabilillahi wal rasulihi imuno ma balude pe wo ɲoxa mane geren denan girixi Ala ma nana niyaxa ye yakanaxi nana niyaxa ye tuli xorixi nana niyaxa ye boboxi nana ye sanɲi giraxi nana ye belaxa giraxi a wontan batundenan na baxi Ala be naxa niyaxa a wontan salon sebirin luna a misali nan masen fe wontan baxa won no ma tantude won nun naxa tammuna won be won xa Ala batu Ala xa tanga bara finema mba Ala xa won birin tanga Ala xa tamma. Jibril naxa belaxa sayidi belaxa no a sanɲima a naxa bismillah di sanɲino a belaxa naxa mini a naxa nbanbara diya mengeyama a naxa ɲamane mixi birin xila a naxa nba be menge fana ye nan nafa. Jibril naxa be nbanga nun tenɲi bara mengeya fan soto a naxa mengeya nan yiki ama fada de a de mbara diya yi mengeya man fe ni xe toxoy ke xa gbilen xonɲi a ɲalaxe menge xa kore banxe nan nafa. Jibril naxa nbanga nun tenɲin xey danbe a naxa kora xa tene kore banxira Jibril bara siga a yafirin naxa donxu a yafirin donxu a naxa n xa nun tenɲi yo n xa nun tenɲi yo. Jibril naxa fa di mun seniyaxi naxinen xate n yafirin bara donxu. Jibril naxa belaxa saya tagi a naxa bismillah a ya naxa rabo. Jibril naxa nban xa nun ten tan xa siga a muratu de fasamaxele he fe naxan soto fe ken xa danbe a man naxa xa continuer. Ala xa won tanga wasatareyama Adamu mu wasama mais tanan wase tan femma imu wasama tande bari wama heri xollo xe birin kana i tanan wase femma i naxa he gina xa i kin lamman xa danbe nefa aman naxa a xatte Jibril bara siga xexe fan naxa gurara aman naxa n xanun tanɲiyo n xanun tanɲiyo n xanun tanɲiyo. Jibril man naxa fa n xanun tayi mun seniyaxi naxinen xa continuer xexe fan bara goronna. Jibril naxa belaxa sana fanma a naxa bismillah na fan naxa so be mana n xanun taɲi yandi won siga fe naxan fan sota fe ki aman naxa wallahi Ala to sabu soxon taɲigi na ma semma yebe moxu keren mara e tan kobiri xurde n tan ɲamana saxan kobiri nanan na ɲira n man fa mengeya soto aman naxa a xa continuer a belaxa firin yo a san firin yo a naxa findi mabolon ɲira. Jibril aman naxa n xanun taɲi yo n xanun taɲi yo. Jibril naxa fa n xanun taɲi mun seniyaxi a naxa naxinen xate n belaxa firin nun san firin na fan barama bolo. Jibril man naxa a belaxa sane fanma a naxa bismillah a yi belaxa firin no a san firin ne naxa mini. Jibril naxa bana n xanun taɲi a naxa n ba mini kenema be Ala sende soxo ɲira an xana so yira a mini kenema. Jibril naxa n ban xanun taɲi i yaraxi a yaraxi fure tongo solo fere Ala naxa na so Jibril a naxa n bana dusaxun na a tan nun nanan la fure doxo tongo solo fere nanan dusaxun ma. Jibril naxa na dusaxun ma fa a naxa kilaxun ma a naxa siga won tan misilimei. Won bara Ala maxandi naxan misilimiya mali ma, e misilime mali, Ala xe mali. Won xa Ala maxandi won ma gouverneur be, Monsieur Malik Sankon. Won ma Ala maxandi fexe da a to findixi gouverneur ra, mais a tanan keren singe bara yiraba awo to tongo a fi kawandiraba ma. Malik Sankon nan singe nara baxi Laginɛ sinde temunde kelfe tan de kolon gouverneur tongo saxan makolo xanun soloma saxande, xanun soloma nanin de na tanan naba, parce que alu xa lon ben banan na tongo saxan nun solo ferendera. Mais Malik Sankon, Abdu Elhaj Abdullahi Sumara toma na kawandira baxina yaxwari bolo bina misidira, parce que mengena na misidi finni fe korera na kawandi to so ama a siga asa woto sara a fa dantaga Grande Mosquée woyso Abdullahi Sumayira mbara fe ama a xa ba ɲar fe moto fari kora xa ɲina woto kui bannabiri marabama iso mande xa kuru koyalima woto futixina kana préféré xa a fi Ginema xana mo a fi rafa mixindema ma fala fe gito Ala xili falaxi mba Ala xa wontanga won bari borera mone fema.